Оттарны наука кирээне тузаланар ӱчӱн наа ла ӧткелген чахайахтығ паза чистектіг тустарда тамырларына хада чулып аларға кирек. Анаң аның кӧрімін ӧӧн позынаң хобырып, прай танығларны олаңай паза электроннай каталогка кирчелер. Чааҷыннар наука чыындызында хайраллалчалар. Ол орын амғы библиотекала тӧӧй. Мында 18 муң азыра аймах от саналча. Хайзы пу кӱнге саңай чіт парған, гербарийде аның кӧрімі ле хал парған. Ӧзімнерні 1960 чылларда Тамара Максимова чыып пастаан. Ол ХГУ-да ӱгретчі полып 50 чыл азыра тоғынған. Чайғы практикалар тузында студенттернең хада Хакасияның прай пулуңнарында пол килген. Университетте чыыл парған оттар 2014 чылда телекейдегі гербарийнің электроннай базазына киріл парғаннар. Биолог студенттер оларны пастыра оттарны танып полчалар, пасхалап пілчелер. Учёныйлар тізең Хакасияда ӧзімнер хайди алысчатханын сизінчелер. Чылнаң сай оттар чыындызы пайып одырча, пӱӱл 1000 наа ӧзім андар кирілді.